Guardar estilos en GeoPackage y en PostGIS. Voy a hacer un ejemplo de cómo guardar estilos de una capa vectorial en formato GeoPackage y también una base de datos Postgres con la extensión PostGIS. Aquí tenemos la representación de Corinne Lancover y también una capa vectorial para recortarla. Si le hago zoom a esta capa, puedo ver la zona y puedo ver los colores que tiene asignados en esa zona. Entonces, para recortarla, me vengo aquí a vectorial, herramientas de geoproceso, cortar. Selecciono la capa de entrada, la de Corinne Lancover, y la capa de superposición, la capa rectangular con la que quiero recortarla. Y para almacenarla, digo que cree un GeoPackage y que lo guarde, por ejemplo, en descargas, y le voy a llamar Corinne Lancover Lanjarón. El nombre de la capa, el mismo que le he dado al archivo. Lo ejecuto y ya lo he acabado. Ese es el resultado de recortar Corinne Lancover por el rectángulo del municipio que me interesa. Entonces lo que se puede observar es que no tiene los colores de Corinne Lancover. ¿Cómo podemos hacer para asignarle los estilos de Corinne Lancover a esta nueva capa? Bueno, venimos aquí a Corinne Lancover y venimos a estilos, copiar las categorías de estilo. Y seleccionamos la capa a la cual le queremos asignar los estilos y exactamente igual. Estilos, pegar estilos, todas las categorías. Y ya lo tenemos. Es decir, los estilos se tratan aparte de la capa que hemos obtenido como resultado. Aquí ya tenemos todas las categorías de estilos que hay definidas en Corinne Lancover. ¿Qué problema hay? Pues si ahora nos venimos al archivo que hemos guardado y añadimos la capa, no se mantienen los colores. Lo que tenemos que hacer, voy a eliminar esta capa, tenemos que, una vez que ya tenemos asignados los estilos, venir a propiedades, estilo, guardar estilo, y le indicamos que lo guarde en la base de datos fuente. Le tenemos que dar un nombre al estilo, Corinne Lancover, aceptar. Ya está salvado. Cerramos las propiedades. Si ahora nos venimos a esa misma capa y la añadimos, ya tenemos la capa con estilos. Voy a quitar todas las capas. Aquí tengo el archivo que he generado, añado la capa y tiene sus estilos. Están todos los estilos definidos. Ahora, ¿qué pasa si, por ejemplo, lo quiero guardar en una base de datos? Vengo aquí, voy a crear una nueva base de datos, que le voy a llamar ejemplo. Y le voy a asignar la extensión PostGIS para que pueda almacenar capas vectoriales. Ya tengo esa base de datos aquí definida con esa extensión. Entonces, si ahora me vengo a QGIS, y me conecto a ejemplo,
Ya estoy conectado. No tengo ninguna tabla definida. Quiero guardar esta capa en esa base de datos. Me vengo al administrador de la base de datos. Me vengo a esta base de datos. Abro la base de datos ejemplo. Y aquí le digo importar capa. Selecciono la capa que hay definida. Al esquema público. A esa tabla. Le doy a aceptar. Y ya he importado la capa. Y ahora me vengo aquí y aquí tengo la nueva capa definida en la base de datos. Si la añado, me encuentro con el mismo problema. Puedo hacer la misma operación. Estilos, copiar estilo, todas las categorías, estilo, pegar estilo, todas las categorías. Ya tengo definido el estilo para esta capa. El problema es el mismo, es una definición temporal. Si quiero tener una definición permanente, tengo que venir a propiedades, fuente, estilo, guardar estilo y lo guardo en la base de datos. Le voy a dar el mismo nombre, Corinne Lancover, aceptar. Ya se ha guardado el estilo, aceptar. Voy a quitar estas dos capas. Si ahora añado la capa de la base de datos, ya tiene su estilo. Entonces, si miramos aquí las tablas que hay definidas, tenemos en esquema, público, tablas, tenemos la capa de Corinne Lancover, la capa de las referencias espaciales y una capa de estilos. Y aquí en la capa de estilos tenemos un estilo definido en la base de datos ejemplo, el esquema público para la tabla de Corinne Lancover y aquí está definido el estilo, el nombre que le hemos dado y la definición XML del estilo asignado. Es decir, ha creado una nueva tabla donde se guarda el estilo y se asocia el estilo definido a la capa que lo tiene asociado. Si a partir de un archivo de Corinne Lancover obtenemos otro, como en este caso una porción de él, y lo guardamos en una base de datos, sea de GeoPackage o de PostGIS, una manera de conservar el estilo es guardándolo en la propia base de datos, con las operaciones que he hecho aquí.